Seall, tha soidhne an taigh-tasgaidh air tuiteam. Am feum sinn a ràdh gu duine? A bheil e dùinte? Chan eil e a' coimhead dùinte. Tiugainn, bheir sinn an doras. Seall an seann tuba seoclaidean, seall a bha fhathast blas annta. Chunnaic mi stuth mar seo air seann fhilm. Carson a tha an uiread de bhogsaichean ann? Feumaidh gum bi iad a' cothromachadh a h-uile nì. Seall an seann siorpain an seo. Abair fàileadh uabhasach a th' ann. Seall, an e rocaid a tha sin? An e rocaid a tha sin? 'S e rocaid a th' ann. Bhiodh tu ga chleachdadh airson sàbhaladh beatha dhaoine aig muir. Is cinnteach nach e esan a tha a' bruidhinn. Chan eil ann ach ìomhaigh. Halò, is mise Dòmhnall, 's e croitear agus iasgair a th' annam. Bha mise beò anns na làithean nuair nach robh càraichean, no trèanaichean, no itealan ann. Agus cha robh dealan ann no uisge-ruith a bharrachd. Nach robh Kindles ann? No telly? No fònaichean-làimhe? Cha robh gin dhen an rud sin idir ann. Ach dè rinn sibh às aonais dealain? Bha sinn a' coimhead air a' bhean agam, air Peigi. Dh'innseadh ise barrachd dhuinn mu dheidhinn na nithean a th' ann an sin. Seo mar a bha an taigh againne. Bha sinn a' dèanamh a h-uile dad glè eadar-dhealaichte bhon nach robh dealan againn. Cha robh central heating againn, agus dh'fheumadh sinn mòine a ghearradh airson ar cumail blàth, airson teine a chumail a' dol. Seall dhuibh, a Dhòmhnaill. Seo an toileasgan, rud ris an canadh sinn toileasgan airson gearradh na mòine. Agus bha sinn ga cleachdadh le bhith ga cur sìos mar sin, agus bha e a' caitheamh a-mach am fad. Mar sin. Tha sin a' coimhead doirbh. Cha b' e obair fhurasta a bh' ann idir. Bhiodh sinn a' còcaireachd air an teine cuideachd. Bhiodh sinn a' crochadh panaichean air an slabhraidh às an t-similear, agus bhiodh sinn a' cleachdadh grideall airson dèanamh aran-coirce is sgonaichean is crampagan. Feumaidh gun robh cùisean gu math cruaidh sna làithean sin. Ò bha, ach sinne a bha toilichte. An taigh-tasgaidh ag innse mur beatha fhìn agus mu dheidhinn beatha dhaoine eile anns na làithean a chaidh seachad. Ach gu mì-fhortanach, cha bhi fhios aig an taigh-tasgaidh air càil mu dheidhinn ar beatha-sa anns na làithean ri teachd. Ach carson? Cha bhi taigh-tasgaidh ann nuair a dh'fhàsas sibhse sean. Ach carson? Dìreach mar a tha daoine a' fàs sean, tha togalaichean a' fàs sean. Agus tha feum againne air togalach nas motha agus nas ùire an seo. Cuin a tha sibh ga fhaighinn? Nuair a gheibh sinn taic is airgead gu leòr airson fear ùr fhaighinn. Ciamar as urrainn dhuibh a chuideachadh? Innse mu dheidhinn ar deidhinn agus iarraidh orra taic a thoirt dhuinn. Mura tèid againn air an taigh-tasgaidh fhosgladh a-rithist, bidh sinn a' call a h-uile càil mu dheidhinn ar dòigh-beatha, ar cultar agus ar dualchas. Bhiodh sin uabhasach. Tha sinn a' gealltainn gun dèan sinn na 's urrainn dhuinn airson a' cumail an taigh-tasgaidh fosgailte agus a' sàbhaladh an eachdraidh againne uile, agaibhse agus againne. Glè mhath. Tapadh leibh airson a h-uile càil an-diugh. Tapadh leibh. Tapadh leibh. Tìoraidh an-dràsta. Tìoraidh. Tìoraidh.